Hnub no pib dua hnub tshiab lawm thiab ces peb rov qab mus taug daiv. Teb chaws no mas tsuas hnov lawv hais tsis tau mus txog li lawm, deb tshaj plaws lawm. Peb mus ib chim peb caum tau daiv dub peb mam li tso nej saib na. Teb chaws no ces yog lawv hu hais tias hav pees liab li no na. Saib mas nyuaj siab kawg. Hnub twg hnub twg los yog niag yawg qub no xwb, cas tsis nrog tau ib yawg tshiab li. Tsis nrog yawg no ua neej mus txog thaum laus li os. Nyob zoo, hnub no peb tuaj txog pem roob no es txaus txaus huab tas zog. No no kwv cua tsi ces kuv niam yij no cia li tias rauv taws ntes no na. Paub hais tias cas nws tseem hnav tsho sov tias rauv taws no na. Lawv cov laus hais tias noj ntau tsis tsaus hnav ntau tsis sov no, nim no hnav ntau kawg tiam sis tsis pom sov no. Saib na, peb yog cov niag taug daiv. Ntuj tsis kaj ces twb tuaj ntau pem roob lawm, cov nquag nquag zoo li tus no ces yog tsis tau noj ces yog tas li. Zaum no ces peb nkag rau tom pem zoov laus lawm. Daiv ces daiv mus rau tom hav xyoob iab no ces peb tab tom caum daiv qab mus. Hav fab tshaj plaws lawm. Kwv tij no mas dhia tau tiag tiag. Hais txog pom daiv mas tsis tshaib plab, txog pom daiv mas tsis nkees hlo li. Mus yoo tshaj plaws yog no. Yog no mas mus yoo tshaj plaws, kuv mas tshaib plab tsis tas. Tau mas. Tus kwv tij tom ko pom no, tus kwv tij tom no pom es peb tuaj mus txog. Ub, cuag nram ko li lawm. Loj tiag tiag. Loj tiag. Loj tiag lawm. Xub no mas txawm li cas los yog ib co li lawm. Tshaj plaws. Tshaj plaws. Ub, kwv yuav ntawd pawg lug no. Xub no yog xub kws nram roob ko las. Xub daiv no twb hlub teeb lawm, xub daiv no. Saib nawb, peb rov qab los txog Nyab Laj teb lawm. Nim no ces saib ntsoov mus rau Nyab Laj teb na. Txog ncua ntawm tus ntiv lawm. Yog ntawm no ces auv daiv auv tsis taus yuav quaj quaj.